I no understand. In fact, abeg, today na first time wey dey waka dey jam this my YouTube channel. No be my channel, my YouTube channel. And this my plasma. If you just dey waka dey jam am for the first time, abeg, no just forget to hit that red wey dey red like this bunny wey I whip my head so. And the bell wey dey follow am. So anytime I dey make gbagan, you go dey hear am for your channel gbagan. So na we dey run the show, you no understand? So another thing, let me come here again, my people. As you all know, Sharon Stone, AKA Abudu, one of France, AKA Dey Your Body, clear matter. You no understand? Na clear matter. We know why we dey use the words now. We know, e get why. You no understand? E get why. Okay now. So my people, the reason why I come here today, I say make I come talk something. Make I come say something important. And I want to tell all Nigerians, no be everything we just dey see. Our man go just dey make patapoto, pira, piri, piri. No! Not everything that you be seeing that your man to be making poto, pata, poto, poto. No! You have to control your man. Problem is all over the country. No be Nigeria dey worst. When Nigeria go see something, una own go be extra. Una own go be nonsense. Should I call it nonsense? Yes, nonsense. I call it nonsense. Nigeria go be pieces. Una go pieces the matter. Una go pieces am. So tey the whole una no go fit pick am for ground, do am together again. So make I no vex o, 'cause say I dey talk like this, na matter na make me dey paro. You no understand? First somebody go begin dey paro, you understand? Matter na use there. So na matter make me dey paro, you no understand? So I wan talk about Guinea people. I want to dey bring those country, different country matter to this group. Cameroon, Guinea, Côte d'Ivoire, Ghana, you know, not only Nigerians. I want me to dey bring another person, another country topic to una YouTube channel. Not only Nigeria wahala. Nigeria don't have wahala. Nigeria need a strong prayer. That's all I believe. I don't believe anything o. So this my friend, dey close to me here. My neighbor for house. He come call me 3 days ago. I supposed to do this video 3 days ago, but I was really busy, you know. So she come call me 3 days ago. She say, "My sister, see o, wetin she dey feel for inside her body. She dey feel bad for her body. She dey feel pain. She dey think. She dey wonder. She dey imagine. She dey cry." I say, "Sure? For this kind modern life, now you still dey cry?" Person like Sharon, cry don die. Yes, trust me. This kind modern life, now you still dey cry. And she say yes. So wetin be the matter now, my people? Una wan hear am? Okay, no worry, una hear am now. She say man wey she marry to na her cousin. You believe so? But this thing go happen for Nigeria. E go be like say na kerosene na pour for floor. Go dey spread dey go. If you marry your, maybe your husband go dey fuck your sister, e go be like kerosene. E go dey spread dey go. If your husband go fuck your friend, e go be like kerosene. E go dey spread dey go. If you, in fact, I no fit push am again. Too much, too much, too much for Nigerians. You guys should learn. You guys should learn. Try to be say good thing to your country. The money that country is bad. It's not bad though. It's good. Good thing to your country. The money that country is raining for now. The country is getting worse. Yes. So this girl come call me say na her cousin. Na she dey marry to. Now I say, "Cousin?" He say yes. Now I say, "I don't understand your language." Leave it. It's what he said. I say, "I don't," go and open it. I say, "I don't understand your language. Don't go and buy your hand door." Fat as you. She said she meet cousin. She meet cousin. What is the meaning of cousin? I said, "Ah, you meet your cousin?" She said, "Yes." He said the man wey she marry, wey she dey born for, four children now. Why she go dey feel bad now? The man now too wan go marry for Africa, for their country, Guinea, Guinea. Guinea, Guinea people. Me, I suffer talk am. They say Guineans dey marry brothers and sisters. But we Nigeria, una husband go marry una sister, e go be like say na one kind headache una carry. Una husband go marry una friend, e go be like say na one kind headache una carry. I just mean, I wan talk this thing come out. Make we learn. You see why this thing come dey pain am? Na the man too wan still go marry your cousin again for Africa. So now na the thing go dey pain now. Why the thing dey pain now be say the man now, all money wey the man dey work, e no dey mend am again. The man now wan dey carry, dey gather all the whole money, wan go Africa, go marriage to the other girl for Africa, go do marriage with the other girl for Africa. So now the thing go dey pain. I say, "Ah, marry to Africa person again?" Say yes. Now I say, "Why you go marry your cousin? She say na their law, na their this thing. Should I say their tradition? Should I say their law? Should I say their culture? I don't know how to call it, my people. So if you know how to call it, put it in the comment section. Me, I don't know how to call you. Shadow English speaker, you all know. He said the girl wey the man too wan go marry, the husband mama with that girl papa, they be the same papa, the same mama. Wetin we dey call am? No be cousin we dey call am? He say yes. Okay. He said she and her husband, her father and the man father, the same papa, the same mama. He ask me again, wetin we dey call am? I say na cousin. She say yes. The girl no dey speak English o, she dey speak French. Na I say na cousin we dey call am o, cousin na cousin o. Na I say yes, na cousin we dey call am. Na I tell am say for our country, Nigeria, wey una know, if one thing just make pom, e go be like say na one kind heavy load na dey carry. If person dey better you hold dey go, dem go dey narrate am. If person dey do e things, dem go say, "Why you do am like this? Why you no do am like this?" I believe say this world, e no go let end. World no go end o. Ask me why I believe am, and I will tell you why. If e better, dem go say you be their brother. If e no good, dem go say, "Abeg, I no know you o." Na who get money, na im name dey reign. I wan make my name reign, make una spend am. Hey. Na who get money dem dey hear im name. Yes, make una spend me. Make I no hide am o, make una spend me. Na clear matter. No be today begin dey happen. E dey your body, e dey my body. Nobody body wey no dey. Na be this matter, my people. So make una check for this matter. Guinness people dey marry their brothers and sisters, their cousin, their family, their, in fact, say dem dey marry family to family to each other. Because why? They say women too much for their country. Women many pass man. And dem dey marry, no dey marry one, two o. Their husband dey marry from three to four wife, from three to five wife. One man go get am. But we Nigerians, we women, for our husband wan your marry, go say, "Hey, he want me own, eh? For this house, na this woman wan come. He want me own, eh, sunu. How my husband go marry? How my husband go do this?" Na only Nigeria for dey happen. This girl say for their country, their husband dey marry four wife, three wives, no, yes, two wife. Now I ask am say, "This one wey your husband wan go marry for Africa, how you dey feel am?" She say she dey feel bad, but she no get option. She no get wetin she wan do. Because I say I come still greet her today, na make am she come still tell me her feeling. As she still talk am so, her mind go still come down. Na make am dey always use am make party with my people. Something dey bother you, you no tell who near you. Na your mind na dey cut o, no be my mind o. Your mind go dey collect, go dey collect, go dey collect, go dey collect. Make una leave you now, make una drop una opinion for there. I just make I come tell una say Guinness worse pass Nigerians. For do me, I do you family, na Guinness na work pass. Okay, my people. Thank you all for your watching. Thank you all for your comment. Thank you for your subscribe. So if you want to add me on Facebook, my Facebook name is Stephen Evelyn. You can add me. And if you want to add me, you don't have picture on your profile, I'm not going to accept you, man. I don't accept no pictures. I don't accept no photo. I accept pictures. And if the picture is not okay, I'm not going to accept you, man. Okay? There are black men everywhere. Before you blackmail me, my Almighty God will open your nyash, go make voo. Na the matter be that to my people. Okay, now let me leave you off for here. Thank you all for your watching. Thank you all for your subscribe. Thank you all for your comment. Please, as I said for the first time, today is your first time when you just dey waka, dey waka, and you never press it. What are you guys waiting for? Please, just kindly do me a favor to press that button for the notification bell, so that anytime when I dey come, you go dey get the alert for your phone. Goodbye, everyone. I love you all. I still remain your sister, your girl, your friend. At the matter the hall, we dey run the show. Now we run the carry last. That is why that name dey roll. AKA Sharon Stone. AKA e dey your body o.